Bakunzi bahuri Kanani TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza vy'Uhoraho. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, urera kandi uragororotse. Wewe nta na rimwe uca izangondagonde, uca iziroranye uko bukeye n'uko bwije. Nico gituma nsengera Mwami Imana abariko barumva rino jambo, abariko bararyumva n'abazoryumva, ngo bemere kurongorwa nawe muri vyose, kugira ngo baragwe ivyiza. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro kibi cawe, ni mw'izina rya Kristo Yesu umwami wanje, senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kubaganiriza, ni ijambo rivuga ngo amasengesho y'umunyavyaha Imana ntiyumva. Haleluya, haleluya. Amasengesho y'umunyavyaha Imana ntiyumva. Iyo ariko arasenga yumva ari nk'indwi rivugira mu matwi yayo. Ubundi amasengesho y'umugororotsi, ijambo ry'Imana rivuga ngo ni umubavu mwiza. Ni umubavu mwiza umotera neza Imana. Ni parfait. Urazi iyo umuntu yisize agaparfait keza ukamwegera, wumva wifuza kumuguma iruhande. Rero n'amasengesho y'umugororotsi amotera ngo neza Imana ikagubwa neza, hama igatega amatwi ikumva ico umwana wayo ariko aravuga. Ariko ngo umunyavyaha, ngo amasengesho yewe ni gisesema, ngo ni nk'induru ivugira mu matwi yayo, yumva yopfunga amatwi. Rero umuntu w'Imana, ndakwifuriza ko wohinduka ukaba nawe mu bantu basenga Imana ikumva. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, ntiwavuga uti ngira ngo uyu mugore ivyo ariko aravuga n'ivyo yigeneye, ariko vyanditswe mu ijambo ryayo. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ko amajambo yose yanditswe muri iki gitabo n'ay'ukuri, kandi Imana irayakonsidera, ngo nta n'urunyugutu rumwe ruzova kuri iri jambo. Ivyanditswe vyose bizoshika kandi biba ku muntu. Haleluya. Ibitarakubako, ibitaraba ku muntu uyu canke uriya, igihe kigeze biramushikako kuko ijambo ryavuze, biba vyiza biba bibi. Reka rero dusome muri Zakariya, turasoma igice c'indwi, dusome kuva ku murongo w'8 dushikane ku murongo w'14. Maze ijambo ry'Uhoraho riza kuri Zakariya riti, Uhoraho nyene ingabo yavuze ati, nimuce imanza ziroranye, umuntu wese agirire mugenzi we imbabazi n'ikigongwe, kandi mureke kurya abapfakazi n'imfuvyi, ingenzi n'abakene bo hasi. Ntihagire n'umwe muri mwebwe yigira imigambi mu mutima wiwe yo kugirira nabi mugenzi we, ariko banka kumva, bantera ibitugu, biziba amatwi ngo ntibumve. Mbere bakomantaje imitima imera nk'isare, ngo ntibumve ivyagezwe n'amajambo y'Uhoraho nyene ingabo yarungitse muri mpwemu wiwe, ayavugira mu bavugishwa nawe ba kera. Nico catumye ishavu rihambaye riva ku Uhoraho nyene ingabo. Kandi nk'uko nahamagaye bakica amatwi, niko nabo bazohamagara nanje nkica amatwi, niko Uhoraho nyene ingabo avuze. Ariko nzobasabagirisha agashururu baje mu mahanga yose batigeze kumenya. Uko niko igihugu kizosigara ari umusaka bakivuyemwo, ntihagire umuntu n'umwe aba akihaca canke agasubirayo, kuko igihugu c'igikundiro bari bagihinduye amatongo. Amen. Murumvise ko umunyavyaha adashobora guhimbara Imana. Umunyavyaha Imana idashobora kumwumva. Haleluya, haleluya.
ngaha havuze mbari Zakariya ariko arabwira abanyisirayeli, aravuga ngo maze ijambo ry'Uhoraho riza kuri Zakariya riti, Uhoraho nyene ingabo yavuze ati, nimuce imanza ziroranye. Iri ni itegeko ry'Imana. Mbwira umuntu wese aca urubanza akarenganya umuntu, aca urubanza rwa ngondagonde kubera igiturire yahawe, nagira ndakubwire ngo Imana ntimuri kumwe. Ibyo uvuga n'ibyo ukora, Imana ntiri mu ruhande rwawe. Haleluya. Itandukanye, ureke kurya ibiturire, ureke kurenganya, kuko umuntu wese arenganya afise urubanza imbere y'Imana. Haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana rikoreye abivuga, si jewe ndiko ndabivuga. Umuntu wese arenganya uwundi, umuntu wese ababaza umutima, umviriza ngaha hepfo ngo muce imanza ziroranye, ngo umuntu wese agirire mugenzi w'imbabazi n'ikigongo. Mwavyumvise? Umuntu atagira imbabazi, umuntu atagira ikigongo, nukuri uyo ntashobora guhimbara umutima w'Imana. Niyo ihamagaye ntikumva, kuko Imana, abantu b'Imana, ni Imana ikorera mu maprincipe yayo. Imana ntushobora kuyihindura, ntushobora kuyihinduza ibyo yashinze. Haleluya. Iravuga ngo tubabarire abagize iki, abatugiriye nabi. Niho Imana ishobora kuza ikaronka ikibanza yicara, kuko Imana iba muri twebwe. None igihe mutima wawe hicayemwo abandi bantu, mwumva Imana ishobora kuronka ikibanza gute? Kuramwo abantu, kuramwo inzigo, kura mu mutima wawe ikibi, hama Imana ibona ikibanza, hama uvuge yumve. Ubundi ntishobora kumva kuko nta kibanza wayihaye. Rero ngo duce imanza ziroranye, hama kandi tugire ikigongo, tugire imbabazi, imitima yacu ibe iy'ubumuntu. Haleluya. Haleluya. Ngo kandi mureke kurya abapfakazi n'imfuvyi, ingenzi n'abakene bo hasi. Mwavyumvise? Uyu munsi abapfakazi, imfuvyi bariko bararira, bariko baratotezwa, bariko bararenganywa, kandi bakarenganywa n'abato barenganije. Wa muntu uri kurarenganya umupfakazi, wa muntu uri kurarenganya imfuvyi, ufise urubanza imbere y'Imana. Ufise urubanza imbere y'Imana. Ariko iri jambo rikoreye gukebura. Haleluya. Ngo hagarikiraho nyene warugeze. Hagarikiraho nyene warugeze. Ibyo nyene iyo migambi warufise yihagarikiraho nyene. Ubarenganura, ubaha ivyabo, ariko ureke kubarenganya, kuko ni wabandanya gutyo inkoni y'Imana iri ku buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Inkoni y'Imana iri ku buzima bwawe. Ngo kandi mureke kurya abapfakazi n'imfuvyi, kuko hinga kubwire muntu w'Imana, umva ijambo ry'Imana ryavuga neza ngo Imana ni se w'imfuvyi, akaba n'umugabo w'abapfakazi. None Imana nyene ijuru, Imana yaremye abantu, Imana ifise ububasha kubarimwe n'ivyaremwe. Wumva utari kurayirenganya, wumva utari kuyirenganiriza abana bayo. None wumva wewe ushaka kwihanganira? Erega ijambo araho turica hejuru, canke tukarisuzugura, ntitwizere ko ico vyavuze ari kuri. Umuntu ajya imfuvyi, umuntu ajya umupfakazi, nagira ndamubwire ngo ufise urubanza n'Imana, kuko Imana yitwararika imfuvyi, Imana yitwararika umupfakazi. Rero hunga urupfu, usubize, ubarenganure. Haleluya. Haleluya. Ubarenganure ko ufise urubanza n'Imana, umuremyi w'ijuru n'isi. Ngo n'abantu ngo b'ingenzi, urumva ingenzi nukuzubaha. Imana iritaho ingenzi gose, n'abakene bo hasi. Urumva umuntu atagira kivugira, Imana iramuvugira, Imana iramuhagararira. Rero wowe urashobora guhagarara ngo uburane n'Imana, wumva utariko wikwegera ibyago bikomeye. Haleluya. Ngo ntihagire n'umwe muri mwebwe yigira imigambi mu mutima wiwe yo kugirira nabi mugenzi we. Urazi uyu munsi ko abantu ijambo ry'Imana umenga twaritesheje agaciro, umenga nta bubasha rigifise, umenga Imana isigaye iri yabusa ntikihari. Umva ya Mana yabasogokuruza, ya Mana yaca zazindi, ya Mana yaca imanza dusoma ngaha muri Bibiliya, irava ku ntebe yayo, iraticaye hahandi nyene, ntibuja no munsi umwe. Haleluya. Ntihindura n'ivyiyumviro, ntihindura n'imigambi yayo, ni kwa kundi nyene.
haleluya. Ico yahinduye ni kimwe, nuko itaciciraho. Mbere uwakora ikosa yahanigwaho, uyu munsi siko bikiri, kubwo imbabazi n'urukundo rwayo no kubwo umwana wayo yamenya amaraso kugira ngo turonke izo mbabazi. Mugabo iracari yayindi, iracahagaze ku ijambo ryayo, iracari inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irishitse, haleluya. Rero wirinde muntu w'Imana ngo ntukagirire nabi mugenzi wawe, ukagira imigambi mibi. Nukuri hari abantu baryama bakacura imigambi yo kwiba abantu, bacura imigambi yo kwica abantu, bakora umva barara baplanifye ibibi, barara baplanifye ibibi. Namye numva intahe z'abantu baja mu Bushinwa, ugasanga abantu barabahenda bakababwira ngo bagiye ku mashure, kumbe bagiye kubakoresha ibintu bitabaho. Ariko nk'umuntu ukora ibintu nk'ivyo, asoma ubu butumwa bugashikira abantu benshi, ukicara ukiyumvira, hariho n'abantu bicisha bene wabo. Umwana w'umukobwa wamuhenda ngo ugiye kumuronderera akazi, kumbe ugiye kumudandaza. Wumva ufise urubanza rumeze gute imbere y'Imana? Wumva Imana ikubona gute mw'ijuru? Abantu ukabajana mu bintu badashaka, ugasanga umuntu agahinda karishe, ariko akora ibintu adashaka, mugabo nta shwa afise, ari muri situation atagira igipapuro na kimwe, ariko ndane gukora ibyo adashaka kubera ubugome bwawe. Murambabarira ijwi ryanje ryasaraye, ariko ndibaza ko amajambo ndiko ndavuga yumvikana. Ukanezerwa, abandi ugasanga bagiye ahantu bisanga ahantu bategerezwa gukora ibintu bitabaho, bakabesha kexikoroka abantu kuko ababosi baba ari byo bariko barabakoresha, byakozwe na bene wabo babizi neza. Ufise urubanza imbere y'Imana sha, ufise urubanza. Ngo ariko banka kumva bantera. Urumva Zakariya ariko arabahanura, nanje umwanya ndiko ndabahanura. Inge nkubwire, amaronko mabi nta na kimwe azokumarira, nta na kimwe azokumarira. Amaronko y'amaraso, amaronko ugurishije ubugingo bw'abandi, nta na kimwe azokumarira. Ndaguteye akamo ngo gezaho, gezaho, hagarika, jabike, ariko urangamize mw'ijuru, Imana izokugirira neza. Ariko ntiwemere kugurisha ubugingo bw'abandi. Haleluya. Ngo ku murongo w'12 ngo mbere ngo bakobantaje imitima imera nk'amasare, ngo ntibumve ibyagezwe n'amajambo y'Uhoraho nyene n'ingabo. Yarungitse muri mpwemu wiwe ayavugira mu bavugishwa nawe ba kera. Urumva turabavugishwa bubu, turiko tuvugira mu ijambo ry'Imana. Iri jambo hari abo ririko rirabwirwa. Uyu munsi hari ariko bararenganya imfuvyi n'abapfakazi. Uyu munsi hari bariko bararenganya abantu kabatwara ivyabo, imbona nkubone. Nawe uriko uraribwirwa. Abacamanza barenganya, abacamanza batizangondagonde barenganya abantu. Abo bose Imana iriko irababwira. Iriko irababwira iciye muri iri jambo. Hagarikiraho, hagarikiraho. Ku murongo w'14 ngo ariko ngo ngumva ku 13 ngo kandi ngo nkuko nahamagaye bakica amatwi, niko nabo. Urumva wumvise ba bantu bakora ibi, yarababwiye ntibumva. Nawe uyu munsi uriko urabwirwa, umva ibikurikira nawe bizokubako. We wanse kumva, we wanse guhagarika, uracafise opportunité yo kwihana, uracafise opportunité yo kubireka. Umva ico Imana ivuze. Ngo ariko abanse kumva, ariko uwumva arahiriwe, imbabazi ziracariho. Imana ntiricara ku ntebe y'imanza, iraticaye ku ntebe y'ikigongwe. Ikigongwe kwirahari, naho warakoze nabi, wakoze ivyo nyene ijambo ryariko riravuga. Ariko uyu munsi ukihana ukavuga ngo Mana nditandukanije, ibi bintu ndabisuzuguye, ntavyo ngisubira gukora. Imana iri ku ntebe y'imbabazi, Imana iragutegeye ibiganza. Haleluya, kugira ngo ikugirire neza. Ariko abatabikora umva, kandi ngo nkuko nahamagaye
bakica amatwi, niko nabo bazohamagara nanjye nkica amatwi. Mwavyumvise? Hari igihe uzoyikenera, hari igihe uzoyirondera, ushitse muri ngirente, ushitse aho ubona udashaka kwijabutsa, ukenewe gufata amaboko, ngo uzoyihamagara, izokwica amatwi nayo, kuko nawe wanse kumva. Haleluya! Ngo niko Uhoraho nyene ingabo avuze, ngo ariko ngo nzobasabagirisha agashururu baje mu mahanga yose batigeze kumenya. Imana izoguteza ivyago, kuko nawe wakomantaje umutima wanka kuyumva, ngo izogusabagiza. Haleluya! ngo batigeze kumenya, ngo uko niko igihugu kizosigara ari umusaka. Igihugu wumve yuko ari n'inzu yawe, ari n'urugo rwawe, canke n'igihugu, why not? Iki yabwirwa Abanyisirayeli, ariko natwe uyu munsi turiko turabarigwa. Haleluya! turiko turabarigwa, ngo bakivemwo, ngo ntihagire umuntu n'umwe abakihaca canke agasubirayo, kuko igihugu c'igikundiro bari bagihinduye amatongo. Haleluya! wewe wari ukikijwe n'ivyiza, uyo mwanya wabona umengo ibintu byose biratunganye, uri kuca inzagondagode baguhiturire, wivye birakunda, urabibanyaga. Ariko Imana itanze itangazo, ivyo wakoze vyose nawe bazobikunyaga, uzohura n'ivyago. Haleluya! uzogwara uvyivuzemwo biherengetere, canke bihure n'isanganya, usigara umutindi nyakuja, kuko wanse kumva ijwi ry'Imana. Ariko ndakugira inama muntu w'Imana, ngo wumve ijambo ryandiho, hamuhindukire, uvavanure n'ikibi, wemere gukora ivyiza. Haleluya! Haleluya! wemere guharurwa mu ruhande rw'abagorotsi, bahamagara ijuru rikumva, basenga Imana igatega ugutwi. Haleluya! kuko umunyavyaha Imana ifunga amatwi, Imana ifunga abazuru, kuko iri kwimotegwa nabi. Ariko iyo umugorotsi asenga, Imana irahimbagwa. Niryo sengesho ngusengera nkubwira ngo hagarikiraho, hindukira, Imana iracagutegereje. Imana yo mwijuru rero ibampezagirire. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, urera kandi uragororotse. Wewe uyu munsi Mwami uri inyuma y'ijambo ryawe, ngo nta n'urunyugutu na rumwe ruzova kuco wavuze. Ariko harahiriwe umugorotsi, kuko azoragwa ivyiza, ariko umunyakibi umugabane wiwe ni mubi. Rero ndasengera umuntu wese azokumvira ijambo, yigira inama zo guhinduka no guhindukira, kugira ngo azaronka umurage mwiza muri ino si kandi no mwijuru, azaronka ikibanza ciza. Data ndagushimiye kandi ndakuninaje, icubahiro cyose kibi cawe, mw'izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.